ne makandida waonesa usikitifu waheze twabiya mbi ye CENI wazifanya. Hau kahudja leo, ha dzina lahe QG ya Docteur Salim, na e kandida Docteur Salim havotewa ha gwa ndzima, ha ukaya ze ndrongoo zapvira zionesa ka ndrabo, ha sababu ya ukaya msukume, raha ze voti zidjandisa, raha ze voti zidjaka, ye kandida Azali ne parti CRC watsoka djuma ulungu harumwa emidji. Emidji yahatru wakaudumiziwa haina wakati ra mtsana ra masihu. Idja ze sondage zafanyiwa. Ra ze sondage za ndani, ra sondage za pvondze, za pvatsatsa ndzima yaonesa ukaya Azali havotewa. Waheze voti wizo, ikao ezitrendwa zi zapvira, ngizo zindji hakuu, kandza zishinda, nimrengeni wakati wahanyu, hama nde heli nyazandzina harumwa e requête, ndo zikadja haidzima, haidzima. Sha, wo muhimu, wo muhimu rikadja ridjuze, kirasmi ye cour, ya ukaya, baiki warenge décision wapvunguza ze nukta, sha ika Azali havotewa ha gwa ndzima, karina ukubali ze voti. Apvo sisa. Ngambeho, apvili, kamniruhusu, haubeha mwana wa tanga, harumwa ye shababu ya ulawa. Ya ulawa, ha roho mbi. Mdzadze wahe na mbaba wahe, ni wamzaya, ngariwa reshao mhono wa tanga, na wonesa ya ukaya ngasi ndasi nao, ho rohoni, ngaridjo ufanya, haina za ufanya, ze haki zahe mwana woyi, ziundrihe. Kaulu ya raru, ndo pveshela marahaba ye ntsi ya Afrique du Sud. Hakaya télévision d'État ya Afrique du Sud. Isubuti irongowa ha djiku, ya ukaya ze voti zapvira Komori zipviri ha ndrabo. Hata watriya le dzina wa Komori walongo hamba, wamba mascarade. Ngaridjuwa ukaya Afrique du Sud, inu ntsi ikao yo muhimu, harumwa ya Afrika, sha urudi tsena yo muhimu harumwa Komori. Ngariwapveshela marahaba, ye ntsi yahatru, télévision mada iyo yasubuti yahamba, hauve nusu ya ukaya ze voti zapvira Komori za ndrabo. Nawapveshela marahaba ye déclaration yafanyiwa djana ne Marekani. Yakaonesa ukaya zafanyiwa ne CENI, kwadjamba za ndrabo za kweli, sha ngwazitriya uduti, ya ukaya ye duti iyo, nge lazimu wafanyishihe zisabu, avant même, ma Américains ngwambao, raha wedja ye Cour constitutionnelle, nge lazimu ezisabu izo zende, ili zionese ka ze voti zinu za ndrabo. Zo ndrongoo ikao lazimu maraya wazidjuwe, ukaya ntsi mbili nkuu harumwa edunia. Walo na wandru wa mwentsi unu, ngwaonesao uka ze voti zapvira, voti za ndrabo. Shukran. Namna ze, muhimu, kentso kaya, zila pvokao nyinyi ngamsahao. Toka ikulu kwadja zifanya nkuu. Iyo wandru kwa djihudumu. Wandru kwa djihudumu, yani kazi kazi hudumu ya. Haukaya ikao umati sesoni ya nkomiyo. Mkadjo djidumu, mkadjo amba ngomdjihudumu, enamna ya utowa ye tsambu ulo nonkodo. Izo djiru harumwa ze ntsi ntsanu zinu. Zinu kapvatsi mdru azihudumu. Eze ndrongoo zapvira rangu ye 5000 hata leo. Kapvatsi mdru ahudumu ze ndrongoo zinu. Zinu ngazidjao haukaya wa Komori wanu pvao wanadamu. Wodjo hamba tsi djau eka ze ndrongoo ngizo hatwari. Basi izi ngodjula wamwe Cour suprême, ezo kaulawana nawo, ezitrendwa zikaulawana nawo, kapvatsi mdru djuka uzihudumu. Kapvatsi mdru djuka uzihudumu. Ngazo ka ndziro rahana zandisa rangu ye 5000. Izo ndizo mdru wao. Assalamu alaikum. Marahaba mendji wa télévision zani, Basi pvanu kuru haudunga baadhwi. Gada. Basi pvanu kuru. Dahula. Marahaba Rajab. Basi pvanu kuru haudunga baadhwi za réaction za ma autorités ikao wakaudja wa déposer requête zahawo hunu. Yapvo C'est bon, c'est bon. Bon. Apvo handani ngambesheleo marahaba nyi watrangazadji. Présence yangu, ndami ne mwana wa fundi Mamadi bin Ali pvanu mwonao, mkose wangu tosha. Pvanu rika udja ridéposer ze recours zahatru. Hauka randzi zamba ukaya, ngaridungao ndzia ze sharia za lazimu. Hauka ngaraminio uka, harumwa entsi inu ngapvo wandru uko, pvwarambuwao ze ndrongoo. Nge kadjakana ni shahidi. Karidjadjo hudja. Sha ngasina ze preuves. Ze video, ze bulletins za, pia tsi bari atsi. Emana na djaini. Mimi, ambe kwa djila ili wavocat ndami wana. Hauka ntsina unika avocat yatsuka Ndzuwani, yatsudjuwa zadjiri, yadjanda ili ambe zindru adjina. Ndami wami, ili djoka uwane bwana yi, gouverneur ba uwane bwana yi, wakaenda kawa na eshi, ridéposer harumwa sharia udjoka. Udja hapvo djeri wambie, wanika ze preuves pia, ze video, haina mbano mwaona harumwa ze, ya tsinda zila kwe, ya simize. Si, rikubali, rindjie, harumwa ze voti zinu waka raisi daula, hamba ka mwandzo voti, djoka transparent. Za ukweli, rikubali. Wandru wadjina, waharaka. Sha si ramba ka inu ntsi yahatru, ketsi lazimu wake problème, ridja. Sha pvo radja harumwa voti, ila transparence rakandza rione, wandru wahe, waritria harumwa apparence, wasandza rike mafoto, ila nde mana rakwenda Ndzuwani, wakati djoka le bahula ni makele, makoni djodjo, wendji wadjo rivoti, nde ra sécurité. Wonge, ngamshukuriyo hena mdru arivoti, sha kabla yapvo, ngariwa mwana tano. Harumwa efamiyi mwananyasi, mwana hatru Muslim, kaya ula tsi msiba wahe famiyi bahi, ula msiba wahe ntsi kamili, msiba wahe majeni, msiba ya haina mdru yaka, yandzao ndrongoo za ukweli na uhaki harumwa entsi. Ninga uka, mbwana mwana ula kaiwana, ninga mdje wana hatari waswili, harumwa ze natija ikao yeye, akauzitsaha. Akautsaha haki, akautsaha kweli. Zabidi wandzo ni mwana seni ridéposer recours, isira bakaka watoto wasoma barema. Na mbwana ya wake. Bayi ngwanga wandru wamenya zindru, karitsi pvadzima na wandru wamenya zindru ngo izo, sha ila mbwana yo droit ya manifester yo ndi. Elewa? Djeni boko, jeshi wana ye droit ya hifadhwi wandru, kwasina droit ya uwa wandru. Iyo, ngarilaaniyo ze ndrongoo zadjiri zila, na si ngaromba Mungu kaya, kazina udjiri tsena, izo rambao. Sisi ri amira kariandja harumwa mbwana yi, déposer makara. Ezo amana zadjiri pia we Idris. Haka wananyama konseni, wambia katsile namna inu, azingara le djiri lahe, hatsongeza, wala wa roho, hatsongeza, mali za ngamia, nge dhwamana, harumwa ze ndrongoo. Wonge, ngarisikitiano ze ndrongoo izo, sha ngaramba uka karina mba nafasi Idris. Kapvatsi namna djo mba nafasi, haukaya, haridhulumu, hadhulumu wa Komori, hari hadhulumu, hatsongeza wala wa roho, sisi rende sa voti harumwa entsi inu, kapvadja paro roho. Izo tsena mwambo msidjuwe nyi wa Komori, hauka mi tsile kena wabaka ndja paro kapvo, tsikaya wone isa voti, wadjala waro. Wandru wadjambi zo djamba kesha tsile namna yi. Kamdja paro na mdru arenga irumba, na bileta dotia. Kamdja paro na merandji harumwa biro, anda ngulutsu anizila pia kamdja. Abo nge zo randzo rambe, watukufu ze ndrongoo zinu, zibiri hamsi. Ngaripara uraisi wa idaula. Kaude mdru ko, harumwa entsi inu, apvasa inu, wali wenge raisi wa Union Africaine, ridjo dja hadisi ya sinari. Waeshe. Sirikali yahe, wamwambia ndrabo, wamhada, watsongeze ntsi idja harumwa balibala, mada inu ikao leo, sontsi pia, karitsi d'accord nizo. Karidja kaonja ze ndrongoo zinu. Ridungana damina mwana wa Docteur Salim. Rende rono dhwamana na sonzini, wambia uka ze ndrongoo zinu, na mdjuhe ba, kaitsi haki, heli zendao, ngazo dja na uziro. Risana rize pvatsike uziro, tsa unu Idrisa djano. Bonge sisi leo, karitsi tayari ya ufanya mahadisi. Ngasina mtsoka sote raisi wa daula, na ne communauté internationale. Rikentsi wazima, ritsahe ndrazi, na ile suala leo. Kabla rahe kuru djadjamba eza hawo. Na mi ngam amini ke kuru kwana valide mafitsi ya Idrisa. Eka ya ngwandzo wa valide ya Idrisa, wo ngamdjoka leo. Amani ya hentsi. Usalama wahe ntsi inu, upole wahe ntsi inu, nguwo mihononi mwa wandru walo harumwa le jumba lila pvanu. Haka wao, waona ze preuves pia, wazienshi, na mimi, ngamshukuriyo, e déclaration yatolwa na entsi ya Afrique du Sud, ikao waharaze yo natija zinu. Ngarishukuriyao ye communiqué ya ambassade ya Marekani. Ngarishukuriyao ye communiqué ya Union Européenne. Kaza ndrongoo zinu, wazidi wangao hangao, wambao uka kaitsi haki ze ndrongoo zadjiri. Wadjau ne communiqué ya mkalimani wa sirikali ya Farantsa, ngarishukuriyao, haka waonesa, haka ngwadunga ze ndrongoo zinu wangao, kwadjafanya jahada, wamba karenge acte. Apvo nge ngarishukuru upande uwo, na onesa uka sisi kana ule djeza ze ndrongoo zinu, haukaya, ngasi harumwa bwana ya uhaki, ngasi harumwa bwana ya uka ukweli, rika tayari ya uferesha haina mdru ika hakavotwa sha ha ukweli. Sha izo hadja zinu, ala kulli hali, karadjo kubali ndrongoo hama nda izo. Apvo nge, sisi, nasi ngariparao Wakomori jimla wadjungane nyasi, riombe dua e mwana hatru Muslim. Ngaridjo ombe dua iyo harumwa msihiri wa Al-Kasmi, pvo tasi, raisa ya kartsutowa mdjo wana wa makandida. Ngaridjo onana rambelera, sha usiku wa maudu ngilazimu dje rombe dua iyo, ili rimtsashiye maghfira, Mwenyezi Mungu azipve ndjema, ngariamini uka hafu jihad, na si kana uratsi no wozini, na womba ukaya, leo ngarisikitihao. Est-ce que mdjo nda mwarande visite famille yahe ya Muslim? Iyo, ka ze ndzia zibulwa ngaridjo. Katsina hélicoptère, sha nge tsikana hélicoptère, katsi ze ndzia mdjo kazibalwa yo pia, wanu Moroni, li mchezo bonyeso, sha ze ndzia nuko sikio nda baha. Muna zo nuko lisili. Wewe ula bwana bwana ukahudja, upasha moto. Apvo ye wodjuwa. Sha ze sikitihao ndo ukaya, wakati ka ngapvo udziro wa madawu. Ulio kandwa kentsi, watsahe ndrazi, sha ngari mabangu ya wandru mawaziri, wandjao midjini, mumirani, utowa mapesa, ani apvo washindiha. Ina ze preuve izo. Izo misindo wapvo watoto ndo hamba nganyina ze video, wandru wahamba kawanikiwa. Ngawanikiwa mashashe, wanikiwa mendji. Iyo tsi namna ya ufanya. Waka wadjua kire nkodo ya maraya na maraya, yo montsi. Sha ngamsikitiho, neze twabia zilo ne maire wa Moroni. Haukaya wakati wa mwabadi simdjua heshowa. Waka wandru ndo fanya liste ya wandru wabwa ekizungu wabwa délation. Na mwarenge wo, na mwarenge ola. Leo, afanya liste ya uka watoto wanu mdjini warenge. Halafu udjikiki. Na we tsikiki yambe ukaya, wangu wadjo fungule ka wadja ntsaha swamaha. Kapvatsi mdru ila ntsaha swamaha. Ndapvo ndo nando kwende. Olewa. Donc, iyo ngarisikitihao. Na e mwana yasi ozamba tsidje. Useni bwana bwana, mtsura hozamba. Hudjambe ukaya bali e liste, yandzihe watoto Dzahani ka, sawa ni wadjanu warengwa nge dhwamana. Warengwa motro mdzima Dzahani, apvo nge dhwamana ze ndrongoo izo ukaya, kasi pvanu, sisi ramba karitsundja ri mabara ha, ngarilindao ze natija za iku. Izo rilindao. Apvo nge, na warenge dhwamana zao, wadofanya ze liste, sha tsidjo handza harumwa e liste, watrendwa na ndzihe mimi, wandzi watoto wao. Waka karina ukubali, no kwamanda sisi. Atafsiri ukaya, yo tsi ya izo kazirendo tsi udhwamana. Na ukana uhana. Swalihi, akaudo msirila swali, kadja undri apvahanu. Fata warenge telefoni apvahanu, mekana wamrenge. Yo tsi haki, yo tsi udhwamana. Apvo mutsu, tsu, tsu daya. Ulia ukaya, sirikana dhwamana zindji. Si utsaha solution ya amani na usalama. Sha tsi ukado fanya liste bana mwarenge ula mrenge, tsi namna iyo. Candidat Mohamed Daoud, ukado na raisi Azali, wa Azimio kuna chele ure support. Ye tafauti ya ze vote za 2019, ne za 2024. Tafauti za 2019 kapvadja famu. Mundi handani. Kapvadja famu mdru asio vote. Olewa. Yo handani. Amina mahamisa na kalamba pia ya NCGT. Wakati kana dhwamana he amani usalama hentsi. Mono. Mahamisa ni amani karme ntsi inu. Usalama kada djo bula eni mafanya zangu. Olewa. Wala ndja paro ndja mabiro na toa masasera no davo. Sile namna iyo. 2019, ze vote rakanisi. Kamdjaona mdru mdzadze bala irumba ndja biro ndo tia. Kamdjaona mera mdzima ndja biro ya zingwara hangu atazima na mera to. Kamdjaona za djiri zinu pia. Donc, apvo ngapvo tafauti. Na mimi, ene hema hanitsani, haina za djiri ngamwaswima. Ngami solidaire, hata izo ngazima za daula, sina udja udjitowa. Sha randzi ntsi na urata leo ntsi dhwamana, ne msadja djaunu, e mwadhwamana ndao, kandza nambiye mwana. Kalima na sirikali ya leo ukaya, ye mdru hazi, na udama daktari na mafitsi. Olewa, ulio kata ya solution na leso huzo mno. Ba yeye wa hashindwa uhao. Mimi hunu mdjini, si washindi. Olewa, na bonja Kamoroni, sika Ndzuwani. Sha mshukuru wana mahunu mdjini wa kayabo, wazingara zo wafanya za vikati. Donc, zeno wazinu, sawa amani na usalama. Amani ya hentsi, ndio harumwa ikuru, usalama si harumwa ikuru, sha mla vioni, sisi, karina urantsi, karina zorisahau, voti zila zanilewa, voti za nyumeni, wakentsi uhadisi namna zoka ufanyiwa, esa iyo, zadunga apvo, Wakomori wadjorenga, zanzima wadjorenga. Zila zisha- Eke tsoka idja Cour suprême wa valide ze résultats za Hoseni, ngamfikira no. Ye Cour kwana udjo wa valide ze ndrabo zila. Hayi, eke tsoka wa valide. Kapvatsi itsoka. E Cour kwana udjo wa valide ze ndrabo zila, kasina ze mashahidi. Ala bedi kanyi, mwandzo mkanyi na au na mwende. Olewa, sha, heli djo ustaarabu hao. Ne namna ufanya hazi hao. E Cour kwana udjuwa uvalide ze zila. Waka zila ndrabo. Yamba tsi ndami wa miche, mi tsi zienshi, mi kamdja zienshi. Eze ntsiku kweli saidia wazamba kazi nu ndrabo. Apvo nge udziro la pvanu, na rekize vote, zamba na tsi namba ndo wazi. Kutsi mdjeni ngwano za ntsaguzi, uka waziri wa za ntsaguzi. Ngamdjaka husu kaya ho CENI, ngamdjaka watuma de mwatuhumu leo. Ya, ye maudu, sina ba itsoka, eka ho kuru wa valide ze nukta, kanisa zale de direct, nganyina fikira hindri. E kuru wa utsi Idris. Ila CENI inu kuru. Tsimwambiani ukaya, haina mdru djo pvera ngaridjo mnyongo, unyongo wa daima. Upvere na mdatsile lide namna iyo. Tsimwambiani ukaya, harumwa e kampeni tsada nonondo ukaya, ezo tizima, edjo unda ndo lazima undra haki. Olewa, sha tsi nde namna iyo. Wandru wandzo watrishi watsodjuwa utrishi, ukirinda. Amratsi. Kandida Mohamed Daoud, zilera zishashine udjitamka wahe kuru, wandjia msadjadja harumwa yentsi. Sha mi ndunga umaliza daula za menyo wa ipamu, kama telekomu ya masuala ya nyo, ngolaani, ya ungo no kama wandru wafanya zeno zila wafanya nayo. Wala wafanya nayo. Mndru avunze magaza, watriye mndru ila tsi yayo. Yo, tsino weka, kwa tsingo dhwamana, udjo fanya ndrongo madazila, udjo sa ndrongo madazila. Wala wafanya nayo. Inu tsi masikini. Mndru avirwa niyo ritsi mwenye. Olewa. Sha wo wakaudai ze haki zahao. Tsi ndo wandru pamwe. Yo. Ndo ndavundza nyumba rotsi, yo, no mwenye kwa. Sha zo randzo randzo. Sha tsena wadjau, jeshi, ala kulli hali. Wandru wadaiyo, no zahibu, voti zahibwa, msinde mdo fuma wanu. Wenge wakana ndrongo, tsikodi zingare mera mwa mfomboni wa mfungu. Wazingare mdzadze wola kaya, wabala sherumba wa mfungu. Wazingare mwanamshe wola kodo teze kuro wa mfungu. Olewa, sha leo zila tarasili ya ramada zila ndrongo ndziro. Sisi ngasina msiba uwo, ngasina hao. Voilà. Hamwiso, bwana Azim, ngarona uka, uzamba ndo hunu Moroni situation ngeno no calmeha, sha midji mindru adjina toujours situation ke calmeha, rono tsudjini, ubalwa, leta sila leo, udjo amba, ngwabidi wa continuer no linda ze résultats za ho kuru, au ngo udjo sina udjo amba wa continuer, kama sina amba wende, sina amba wandisi. Mfisiri djo ndjia harumwa eje, ngarudjuwa zo ridjo kahamba, zo ridjo kafanya. Sha wanu wandisa, mfidjo ya wambia, haweje wambia wafanye, ridjo amba wazie, sha, kamwele waka, wana utukifu, ikanyi watrangazadji kamstabiha. Olewa, ala kulli hali. Ngapvo ndzimano wa mivoti, ngapvo useni kutabiho. Kaivoti ya mtrini ya renga tuno mradjina. Bon, donc, na mkera di mwelewe, baze no wazini no nzira. Ntsi yatru ni ntsi amani, bwana amani. Olewa. Halafu, sha, ndo rambao, ndo mahadisi yaryofanya, lazima wandru ka wandzao. Voilà. Nusu ha Komori ngwaona masikitifu ya ukana ngapvo nusu, tsi pia, nusu ngwaonesa ukana ngapvo zidjiriyo harumwa entsi holiho nde mazababi, baadhwi yahao, ngwa manipulé wao, haunikiwa mapesa, haurambe moya ukaya ngwahulwao, ili watsifanye dégâts, watsifanye baya, wao wazie. Ila piège. Naam. Ngodjo hasara bala. Msikitiyo kama watoto mashabe wa ni kwa mapesa tsi unaruma video. Harima ala watola 400 000 wakaoshindana siri nikiwa karjanikiwa. Eka warumia mapesa wa hisa. Wao ndo kwa djaba izo ndzia. Ili wanikiwa maraji na watoto. Apvo nge wadjina sawa. Kaunu mpira udjua. O mfano Ntsudjini, walipvwa, watrwani kwa plus ya 2 millions. Wanyise wabaya pvapvo tse. Ba, iyo nde namna iyo, iyo nde business. Ule kwa paro ndo tsa solution. Shauri isa. Kama watu wana pesa na wao wandru wao, watsima shababi. Bwana waziri, leo communiqué usiku wa djana ya ukaya, makandida walo kinyume na Azali, wafanyishe heza djino. Mdjalewa. Ewe, wadjofa mdru afanye madamana. Ramba ukaya umisirini, edjumwa. Wandru wahime, waonese utukifu, waombe dua, wasaidie mwana wao. Eza djiri. Sabu ziri kana bambe fanya madamana. Shaka badjofa mdru, ende afanye madamana, wende waula wasaya. Tsi nde namna iyo. Ramba ukaya, wandru wako misirini, waonese utukifu, wa manifeste pacifiquement, ridi wombe dua. Mimi hona swali ya zifanyishiha, ho midjini zifanyishiha, hunu mdjini, yadjoka zifanyishiha. Wandru waswaliya, e mwana ola, apvo ngamandzo ende. Apvo kandza pvafe mdru ngwadjina tsena, kamna uziona. Miongoni mwa wakorongoa le yezi ngwaonesa ukana, e adjuruhi e mna mwana ola, daima opposition, odjibu, djodjibu ha namnadje. Wewe una ndrabo wewe. Ndrongo izo ni azishi. Idris, apvo mvumbwe mdru. Hello. Safi, Idris, Idris. Idris, ida djana Azam. Sena azamba da. Amba azamba ukaya. Harumwa ye, kaji ya, Idris, Idris Mitsudje, Idris Musa. Idris Musa. Ndrabo wa Idris Musa, ola wewe mwe. Ndi azamba. Ndani. Kana wanyi, ndimwa, naam. Ndamwambia ukaya, wakera gadazi. Kazamba. Sha, walo na zesira wande majeshi. Walewa? Wo wangwa zidjuwa, halafu wandru mda wa batani. Porte-parole wa gouvernement, waziri Msaidie, ngonisoka, kanga mwambo kole nyi makandida, na mdude ho pareni, manifeste, ukitamba namna. Eka, ro Msaidie hapvo yo. Msaidie hapvo, kwa ambe sika jaka wayi. Elewa. Ukaya, eka kandza ritubu pareni. Sizo risahau. Sika zo voti za kweli. Sha wakati riko so pareni tsi nirambia. Yeye, wakati watru so pareni ndatsatsaya. Djomani. Elewa. Wemda usona ndziro mwatsa uwa créer mdji ambao Djufudju. Na ure vote. Kunu mwaha créer mdji ambao hakimu ya Mbude. Elewa. Nambe kaye, kamra na, tsango na mkutano. Tsi faute de frappe, ngamza kitu cha. Ah, she, kwa itiwa harumwa liste. Ya, wa rectifier kela faute de frappe. Itiwa harumwa liste. Angono kala makusudi, ili wendjeze mdji. Almuradi zo ndjuwao, katsi mdru uri nikaleso. Kwa lazima akera rende retraite, retraite de tano. Elewa? Renda tano. Nukambi ya makanda so pareni. Bara so pareni. Azibara watowa mapesa, yombe kawa ndo waziri. Na askari tsono sa pareni. Ndio za bari za ipo. Voilà. Aha. Mbaraba wendji, ngamdungao harumwa ye chaîne libre de Comores, ngamwonao namna situation namna yendao mwanama Ahmed Ibrahim, c'est surtout kwa mrungusho Kiki de la République, namna ambao ka walindiao résultat ya contre-jour. Mdungu e réaction ya Maître Mzimba, mdungu e réaction ya Kiki de la République, haonesa ukana, eka hunu ngapvo wambao ya ukana nge ladhimu yo e makandida wasiho pareni tsi ndao, wowo walindao ze résultats zidjo ulawana, wowo ngwalindao ze résultats zidjo ulawana, au umrasimishi wa waheze voti zinu hosoni mwe cour, ndo wadjo ufanya réaction, sha wowo raha kwatsu uka wase pareni, pvatsina ya ukaya ye cour watowa ze voti. Zimana wo ngwailwao ya ukana, ze voti zatolwa juzi ni Idirisa holiho Kiki, zila tsi voti ikao ngazidjo paro validewa ne Cour suprême. Mwanama Said Hassan, tsudjuwe ka ngawe na maelezo ya hwendjezeza wa Komori kao ngwaridungao pvanu. Narido baraza. Toujours, Omar. Toujours mdungu isuka ya Ahmed Ibrahim, ya attention raha kaitsi, kaidja kantsi no ndondo, parce que ushia waziri Kiki namna ya amba ukaya, haina pvahanu wanyongoha, toujours, wadjo, wapvereha, haina pvahanu wapvereha, wadjo haina wanyongoha. Toujours ila slogan kao hakani rangu mwandoni ula lio ya loni yo kao kadja changer d'avis. C'est surtout nge ferme, nge ferme, harumwa ye makalima yahahe. Tout à fait, kao ngoneso ukaya nge ladhimu yo Cour suprême, ndo wadjo ko, sisa wo mri unu pvontsi. Ndo wadjo ko so mri pvontsi. Soit ndo walone amani, soit ndo walona le baya lidjo ka continuer, parce que yeni sa wadjo valider ze résultats, bien sûr que le baya ngalidjo continuer. Apvo hwelewa ndo ya ukana, holiho nde masuala ya uziswa pvala, haka udjibu Msaidie, mana Msaidie hawarongoza. Pvahe haumdjibu hamba ukana, wowo kwatsi iho. Wowo ze voti zatolwa juzi ni Idirisa. Wo ngwailwao ukana holiho Kiki hairumia le kalima ukala alama fitsi. Yapvo wowo ngwalindao ye cour. Na ingu amini ze nyishahidi, holiho Kiki, ngu amini ze nyishahidi zilo ne cour. Eka ye cour wa valide zila voti za Idirisa zitowa juzi, apvo ndo pvahanu Kiki no wananya wadjoka udjibu Msaidie waonese ya ukana ngaridjo usiho pareni, yapvo wamba risiho pareni. Sha sisi karina usiho pareni, ha wakati ikao ngapvo mndru ya ulwaya, ridiri pvehe wandru wende wa ulwaya. Hamdjibu ndo hamonesa ya ukana, sisi ngaridja sisa wandru wa pareni, wala nde maranya watukiwa, ne namna ikao nde ze voti zila zahenda, waono ya ukana inde ntsi yahao, wasi hao wambe tsi djao. She makandida riwono izo kweli, kapvatsi kandida mdzima yasi ha pareni, au raona mamilita wahe wamba si ndo wandru wa fulani risiho pareni, sha Kiki hauziswa le suala ilo pvanu mwanama Saidi, haonesa ukana wowo, hosi hao pareni, nde zidjo ulawana ne cour ikao, ngarilindao ye cour, wa trancher ze affaires zinu. Sha tsidjo amba mbese, ritsengele pvala ridje rimdunge harumwa video. Ritsawe bahama ngarilowao mbapvi. Surtout que Ahmed Ibrahim, situation i continue que hunu Moroni nge lo calme hata hunu midjini. Hunu midjini toujours, la situation nge continue. Bien sûr, mwanama Saidi Hassan, izo mdjo hwambia holiho nde ziro hao, nde zizunguliao harumwa yentsi ya ukaya ngapvo baadhwi ya mashababi wanikwa mapesa, no wa débarrasser lebwe, no waziye ze hila, hodjuwa pvo tasi, tsiralala Itsandraya, tsika waswili Moroni pvanu he mindru, tsifanya kusudi nende he mindru, ili nisihe Ntsudjini, mana iho ndiho ikawe dega ika ndziro, wawahi watowa lebwe, sha ngemkinishe yokana ngapvo watoto wanu sizi wa mna riali djana, wanikiwa mapesa, ili wadébarrasser lebwe she kinyume, e djawabu idja ha kinyume hapvo yakaya watoto wao warudi wabaya ye ndzia yaho mdji wa Ntsudjini. Yapvo mndru nguono hama, tsidji mndru yambe wala madhwamana wa kisiasa walio harumwa ye côté ya Azali, he mndru nguono hama walemewa kari waswili daraja hama ndiyo. Mndru nguono hama ze ndrongoo ziwatsoha. Sha izo ridjo wambia wa Komori ndo ukana harumwa mdji wa zizi wa Moroni, ye hawa ngiyo ndjema. Sha ndo ukana ye midji ndze ya zingizo mdji wa ezi, ngapvo baadhwi za mabavu ikao ye ndzia ketsupviri. C'est surtout hama de namna mwishiya maître Mzimba, mwishiya waziri Kiki mwoneso kaya, walindao ye Cour suprême, parce que ndo wadjo kosesa umdjo unu wontsi, eka wa valider ze bêtises zafanyiwa na Idriss Sello. Yende mana kaya ngaridjo lindiya, basi rione namna hawa djo kopete harumwa le daho la Cour suprême, namna wadjo kwenda no towa ze résultats, parce que ngona mfikiri pvala ngona date limite, uka watowe ze résultats, izo piya ngaridjo lindiya, hena kati, Cour suprême wadjo towa ze résultats, ne la réaction, parce que uhazama nungu kauzi ka muhimu, ka budon zambe mwana ma Ahmed Ibrahim, ngoneso ka, pour l'instant, e soulèvement yadjuha, yala de mara ya wao. Sha ini sa wo wadjo djuha, yo ngidjo ka pire rahana, rahana yini. Rahana yini. Amana ma Ahmed Ibrahim. Holiho nde nyi mwaka udunga Kiki, au mdjo uredjei mbapvi, au mwari wahi mwari dunga, au mwandoni wahe video, na nyi mwaka uridunga apvaha, mdungu ze discours mbali na mbali razifanya usoni mwa Kiki ndo ukana, e haonesa haudjibu ze tensions ne ze provocations zifanyiwao ni baadhwi ya madhwamana wa défendre wo yezi ya Azali, haonesa ya ukana, yeye hauziswe suala yo pvala ya ukana, e tafauti ya iwonao baina heze voti yaziresa yeye wakati yaka waziri wa heze habari za ndani, ne ze voti za unu mwaha haonesa ya ukana ngapvo tafauti ya hule, hapvo yakaya ye haka pvala, kweli, wakaya wandru waka utente, sha ha maîtriser situation, wende yaka ucréer ila slogan yaho ukana sous contrôle, ye ntsi ngiyo harumwa sous contrôle, haonesa pvala ya ukana, kweli, pvaka madanganya mendji, sha kapvatsi mndru ya ulwaya, ya hafa. Bien sûr, ngapvo wasukumlo, ngapvo wakoza, ba hata riwono ngapvo waungulo mhono. Sha ndo ukana yeye tafauti ya eza ila na za leo, yaka utsombolezesha wananya ndo ukana yeye haka waziri wa heze habari za ndani, haka waziri wa heze voti, haziresa, kapvadjalawa roho kinyume ne zidjiriyo leo. Yapvo ndo pvahanu yaka hudja, yaesheleze Idriss ya ukana, izo yafanya zila. Ngaridjo henda rawaze. Naam. Au. Naam. Enda, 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 enda. Haka handza yaesheleze wananya ya ukana, holiho nde zadjiri. Sha yeye katsi yapvo ndo ukana, D'accord. Rirenge taxi. L'hôpital ndahi? Apvara ngo taxi ya. Ngarengo taxi. Ok. Amono waziri toujours, namna le combat continue. Combat continue. Nura. Ngamshiya waziri Kiki kaya. Katsi prêt wa dhulumiwa. Wala, mwanama. Na inga ndio mdunga parce que ndio l'hôpital. Ah, non, non. Wone caméra. Leta tsorenge taxi. Ahuono mbapvi haonesa. Haonesa wananya ya ukaya. Yeye nde ya créer question yaho kana rawaze. Yeye nde ya créer question yaho ka sous contrôle. Entsi ka sous contrôle wakati yakana ye wizara ya habari za ndani. Yapvo haka isheleza Idrisi ya ukana nge mal placé yo ndo amba uka ngwandzo atre msadjadja harumwa yentsi, wakati kao hakana entsi inu hauvirilie amani ya ndani. Kweli, pvaka udjiri madanganya sha ndo ukana harumwa wakati waheze voti, ngapvadjafa mndru, sha hunu ngaresheleao, ngapvo mndru yakaya ungulwa wo mhono. Sha pvo haungulwa shombo, sha habaki na mo hata hapvaha. Yapvo hakandza onese wananya ukana, wambao ya ukana, yeye haka waziri wa msadjadja tsi ndaye, tsi ndizo, sha ngu waunisho ya ukana. Emakati yayo mwanama Saidi haka pvanu, she hawa ika ndjema, bayi kwa hunu ngapvo roho zaka ulawa, sha hamba ndro, tsi question ya husu voti. Yapvo ye ngu onese ukana, ambe se ngaridjo redjea harumwa esuala na rawaze, au ye Cour suprême wa redjeze dingoni ze résultats zila. Hawesheleza wadjau ya ukana, ngapvo baadhwi ya ntsi jirani, hama nde ntsi ya Afrique du Sud, ikao, yo ntsi mengoni ne ze ntsi za kidemokrasi zahe Afrika ya hatru inu. Waonesa harumwa télévision ndzima mengoni ze télévision nkuu zahao ya ukana ze voti zaendelea Komori, warumia le dzina la ukana ila mascarade électorale. Yapvo waka urongozi wa weshia. Ko yadjo hamba riwono wadjauya ambassade yahe ntsi ya Marekani djihundrao pvanu ntsi dju be ke siège yahawo he ya Bushini. Watowa communiqué wadjau, haulani ze ndrongoo zila. Yapvo pvahanu rawaswili pvanu mwanama Saidi, ndo upara ye madhwamana wahe ntsi yahatru, waesheleye entsi inu, ya ukana entsi inu yo udjulwa hamba ndrongoo ndzima nde amani, eka leo ze voti zinu zitolwa, au zirasmishiwa ne kuru, wadja kinaya ze roho, ngamfikiria ukana ngapvo zidjo udjiri, na izo karitsuzombea harumwa entsi yahatru, sha izo radjombea nde amani. Hama nde namna monao toujours mwanama Ahmed Ismail, c'est surtout hama nde namna zambishiha, ukaya namna ya ihaweliyo, hunu Moroni situation ngiyo calme. Sha pvaha ibaki harumwa ye midji na zila périphérique, namna ka toujours ngwa résister yo, mndru ngono kaya hunu Moroni, be est-ce que ngwalindiao? Mimi, ngapvo ze résultats za Cour suprême, izo ngaridjo zidunga, bien sûr. Izo ridjo hamba. Kulipveha El Maarouf yapvo. El Maarouf. El Maarouf yapvo. Yapvo. Namna kauri parisa. Ayo, suka udja upasha. Razidanga sa en direct, ya. Razidanga sa en direct, sheleke wandjo ondjeze. Harumwa ndru djana wapvo warudungao. Sikira razidanga unamba kalima djo tekeleza harumwa ze mkao. O, ho kweli, ho mweshelezi ze zalawana, ndo ukana wananyuho baadhwi ya makandida, wadja wa déposer recours yapvo, rangu candidat Kiki, rangu docteur Salim, ya ucontester ze voti zila, na wo waonesa yapvo ya ukana, waka déterminé ya ukana, kwana uparo ka tayari, wakubali ya ukana leo ye cour wa valider voti hama nda zila mana holiho nda ukwatsu ziamini. Wewe mengoni mwa militant wa docteur Salim, rihubahatisha ho ndziani, ridjwandza ridjuwe holiho nde fikira ilo no wananyuho, waka udja déposer requête yahawo ila kabla ze voti nahenda rawasilishiwa. Ridjwandza ridjuwe izo fikira par rapport ya hima hadisi ya. En tout cas, izo ni fikira izo ngozidjuo, kaka pvatsi no ngwazifanya zahawo wontsi. Eno wazifanya, ngwazifanya zahatru sontsi pia. Donc, yo nde fikira wa Komori wontsi pia ndiyo. Kwaka pvatsi wakatenga udzima ndo tukubali batani hama ndiyo. Surtout yapvo ridjuwa ukana Idrisi hasa havuwe ze ndrongoo, hazamba. Amba kaida. Confirmation, Razida. Ben, confirmation, tsi confirmation, eba nyizo mtsokonandza confirmation namna dja, kwa communauté internationale, wazamba. Uka Idrisi hakubali ukana ila tsi délibération officielle, sha ila partielle, yaka huifanya. Ya plus, yo ngila ti mwanadamu ya elewe. Unambie, ndrongoo za makiesi za waswili 9 heures du matin au palais, usiku dzima, à moins de 12 heures de temps, yashinde ya compter ze ndrongoo zontsi pia. Na mi ngam confirmer ke makiesi ya waswili siku ila wiyo 9 heures du matin au palais. Donc, wandru waka pvontsi pia ma conseillers wahe wazamba, wamba ka karina ushinda rifanye hazi inu. Namba ngwandzo à tout prix yazitowe. Donc, c'est tout à fait normal, ça justifie uka izo yahamba ukana, ila résultat partiel, ono, hau ila provisoire, na kapvadja provisoire harumwa CENI, eka watowa, ila ya CENI ila nde provisoire et définitif nde cour. Donc, wapvo Idrissa, udjitoka ngudjo sharia, katsudjo sharia hata. Hatsuka nda mamfududizo. Sha ndizo, mbe sa dicté waka hafanya izo djo kandza ufanya. Baadhwi ya madhwamana ngwaonesa ukana nyi wandru wa opposition, pvanu ngamwambia ye mara nyandrabo, mana ikobidi ke nyinyi mse upareni. Non, wao kwatsudjuwa fasira dhwamana. Wambiye uka Asumani waparo mona dubo ndziani. Asumani waye, ye ulo naye, si aparo djo do ndziani. Yo ke kiri, madhwamana kwa do dja ndziani bari dje. Ngonelewa? Miso djo do mdedjeni, pvanu wangwa umanga. Ngwamba ukana pvanu ngamsacrifier we maraya. Tsidjau, tsidjau. Tsidjau. D'accord. Wadu ngani ba Medi. Wadu be bari dje tsika mndru harongowa. Wadu wazo zadjiri 2019. Ezadjiri 2019 indi. Apvo rasoma, madhwamana sontsi para sondziani. Wakoza tsi nde maraya. E ayi tsi nde madhwamana. Entsi yo uyo weze ndrongoo zahisa. Wandru warengwa wafungwa. Izo ndizo wadjoandza. Wao wandru Asumani wamba wedilo. Ngamza bo ndrongoo wao wandru Asumani walo ho dingoni. Dhwamana yo protéger wakwatsona zidjiro pvondze. Yo protéger wa ne maraya. Razida nge mkinisha ya ukana pvo baadhwi ya ma autorités ka wongo walipva we mashababi, watowe magaya upareni na hunu wala mashababi wa wari. Baadhwi ya ma autorités, wao nde bina ministre de l'intérieur na otsi pentsi no kazi ntshiana. Wao ndo walipva we mashababi wa Moroni wontsi pia hunu ngaruwadjuwa. Wenda madjadju ndo pvahanu wontsi pia wanda. Halafu tsena embi, ndo ukana wandru mongoni mwe ma wandru wakana wafanye hazi iyo Mbuzini, Warete wa tsena, warenge wa warete. Donc, wengi wana Komori na waelewe, uka watsidjihuzi, watsidjitria dans la gueule de loup. Ngonao, djana iyo uyo, djana, tsihundru confirmation kama ngoni mwa wandru. Ngonelewa? Tsihundru, mkama ngoni mwa wandru wakaufanya ufitina uwo, walipvwe mapesa, warete wa djana iyo. Donc, apvo nge iyo, ndrongo pvoko, iyo pratique wandru wasa waizoweya. Ngono, ngaridjuwao namna kaundre ze ndrongo kaundre zo wazifanyao. Sha. Ngasina harumwa wandru 130. Confirme ka nyinyi ngamuamini ye Cour suprême, ka ya pvanu validé. 1085. Ah, 1300. Ah. 1300. 1300 personnes. Udjo ngo validé, no validé ze, ngo amini ka kwano validé ze résultats za tolwa ni Idriss. Ngamuamini ka wasa waono exemple ya djiri usoni mwa Idriss. Ya ukana Idriss ya watowa mafalaka, mafeli wakayala, yadungana na roho, yadungana na ndrongo zindji zafanyishiha. Apvo nge kawo kwa ngwandzo assumer ze responsabilités izo. Idima nahamba djana mwe émission yangu kana Sheikh Salim na Rafik Mohamed, na wa assumer ze responsabilités zao, parce que kado mnyanya ne mafitsi ya wadjo tolwa, yapvo idisa ridjo ka urenga zidhwamana zahatru pvatru, karina tsu kubali. Wanafanya, atafsiri ka karina tsu kubali wafanye zwanza. Zadunga pvo zidwa djina, karina tsu kubali. Tsuambia ka karina tsu kubali wafanye mnyanya uwo. Mbonela, ngamdjuo, pvanu mwenda usha pvangu mna service tso ina kaumtsaha pvanu nidjuwe. Eka, epvanu wala lungo fanya ze portable ngo pvanu wakwatsiwa. Pvanu mniparisa ondziani, mtsidjo shangaya. Apvo nge, pvala ndjaka utembeya, sha ngamina ndrongo zangu. Donc, eka o Cour suprême wa validé ze résultats, razilangwa mbo, ngapvo zidjo djiri. Ah, ti maraya wa Komori wao, pvanu waluza zila, zila tsi za madhwamana, maraya wa Komori wao ndo watsodjuha. Isabelle, unaelewa? Shatsonga ikalme ya redjeyi harumwa ye capitale, udjo tsaha unesena, utafsiri. Ndo tsahe wadjuwa namna yaka handisa. Namna kaunda redjeyi. Sha, mrubu wa mrama, pvasa msara sila mrubu wa mrama. Ya wambia ndo pvike kalme idji. Unaelewa? Ce n'est pas parce que leo wandru kwadja duba sondzi ya napvo indrini. Napvo wono kata djano masihu ngapvo wandru wadjuha woneza djiri djano masihu. Yapvo ye hura sure uke kalme idji. E kalme ngedjo udja kati hazi djo fanyihe namna kaunda ya ladhimu. Apvo nge ka Sheikh Salim na Rafiki, unaelewa? Wakubali wa dicté wa ne wandru wa Sumani, ibi na Msaidie na waontsi pia, ya ukana mde mwafanye mfululizo. Apvo izo djiri madhwamana ndao, na mna ke dhwamana heza acte zahe. Unaelewa? Watsidjo amba ukana ngarandzo wandru wafunge, ba unafanya dja, fanya dja, ndrongo tsi ndiyo. Ngapvo wana wendji warete wa razida, esi nganya nouvelles zahao, mtsaha mtunde mdjuwe suite yaho wana warete wa wao. Non, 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 mimi ntsudjuwa. Usambe za kweli. Mimi ntsudjuwa, wandru warete wa wangapvi, ntsudjuwa warete wa namnadje, e raison, unaelewa, mimi ntsudjuwa, bo mndru ambe za kweli, wandru izo mndru adjuwa, mndru amba kangu zidjuwa. Zatsudjuwa mndru nake clair, mndru atsione haya, habari djenga wandru warudunga au yapvo. Wadjamba haiwe dhwamana ndini katsudjuwa, oui, ntsudjuwa, sha kairi nambe za kweli kantsudjuwa. Pvanu kaundu wapvewa ne shatsongeza ne zena mwazontsi pia. Ngarengawe zilo ndziani, le reste, ils assument. Pvanu kakwatsutsaha, pvanu ngwandzo wadodjuwa ndrongo yenzinu, inu tsi ya Sumani. Wono, wala tsi ya mbabahe, wala tsi ya mdzadzahe. Wao wadja wazalwa, wafungwa, ridjo ufa sontsi pia. Rire ntsi yentsi. Eka mndru ngwandzo ihentsi harumwa wi, yende udjuo. Amdjoka ye urisa mndru dja Sumani amba ruma 15. Yuda tsongo fanya dindi la utsosiswa Komori. Na kapvatsi mndru yaruma maha mindji, hama ndaye, kapvatsi mndru yaruma nayi, hama ndaye. Harumwa entsi yahatru inu. Donc, apvo nge iyo tsi ndrongo ya ukana wandru ulatse wakati. Wandru wakiwa mangwaro, watsutwa pondeo. Donc, nasubutira meza kweli, harumwa ze ndrongo izi. Donc, apvo nge uruma ntsi, tsi gozi sha nvu. Mana eka enge ngurumwe ntsi namna kaundu ya ladhimu, wandru kwadjudjuwa sudari madjaraja hama ndiyo. Vous imaginez mndru hama ndo utswandzi harumwa entsi. Subutu mndru amba kana harenge 62%. Inu 62% irenge nda. Bo kwengeze voti izo ngatsongo fanyiwa Mtsudje kadjadjo ihundra. Na mzambo pvanu ndono. Engeze voti izo ngazifanyiwa Mtsudje. Ngonao, na Mbuda dju, kadjadjo hundre 62%. Yo ndo mbabahe na mdzadza. Mais razida, apvaha on est entre nous, apvaha ngariduwaza we caméra, no wandru warudungao ngasi. Ah, apvo karadjwa diwaza, amba izo andzo. Ngara mba entre nous, mais razida mka uhamba ukaya, ye dahara lo inu renge leçon, ezi djo mba shaka, Azali Assoumani hafanya widzi, wa Komori ngwadjo wona karina ukiri hata mbano ngo, mbano kutwati tinu, ngamdjo kama zedi mwone, et puis on a le sentiment, ila fidjo la koka. Le fidjo la koka na huono ka entsi paralysée pendant 3 jours. Sha nyinyi kartsu monani, ah, ibani izo dure djar masuala dzima. Wanu ma président wakule bo kwadure foto. Oui, ye peuple ngwandzo moneni. Ah, oui, yo peuple ya ba ndrabo. Tsulisha ndrabo ndrongo za madizo. Yo peuple ya ba ndrabo. Yo tsi peuple déterminé. Ongo firika si ngaridjailiyao ndawa. Ngaridjailiyao. Karitsudjailiya, ngaridjailiya ye peuple. E peuple ndo walo ma condamné windji wahao. Bahi wao ndo wakofanya révolte za kweli. Sha tsi liyahe ma politiciens. Eyo ntsi nda ipvi maone ma politiciens watrende. Unambiye ndzima iyo. Tsoni fukula ntsi ndzima. Sénégal, Sonko. Sénégal, Sonko ko bavuni, hata uzingizi wa protéger oda one. Ona ya, oda Sonko, mwanadjamaa wadjitole wa mlali mtsana na masiku. Udja paro mono ndziani. Ro, révolte yatrendwa ni ma politiciens kedja paro. Donc, kawatsi uhara, Romani, non, kaya, uhara za pvanu nganyinga mrao, non, non. Wotsi uhara, pvanu ngamrao majeshi. Non, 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 non. Ro, uhara za bari, ro, kwe kombo wari wengo djori, wari. Est-ce qu'il y a un problème ? Ndo bitsu djo ufa, kwa Assoumani ngudjo ufa. Hayi. Pvanu ngafikiri ka pvanu ngariya uno mwene. Non, nefo na rudambe za kweli za ndrongo zinu. Na ruwaswili madjaraja, ukari waswili maarifa hatru. Ninde pvanu ka unu pvala dhima. Wonao. Mndru kana udjuwa urenge ntsi inu. Haina ndrongo zidjiri harumwa entsi inu. Edhwamana yo amba Assoumani na Idrissa. Pour l'instant, ngaromba Mungu karafiki na ndopvi na, kuna, na Sheikh Salimu, wadjuwe éviter baya mandilo, litsi waswili. Sheikh ngwandzo afanye mfululizo, kapvatsi mndru udjuwe zidjo djiri. Kapvatsi mndru udjuwe zidjo djiri, ngamzambo nono. Kapvatsi mndru udjuwe zidjo djiri. Tsi ndami, tsi Assoumani, tsi mndru adjini. Parce que zila zadjiri, kapvatsi mndru yakaudjuwa. Razida, par contre, baadhwi ya maraya wendji ngwadjitekeleza ya ukaya ye mfumo 4 sho la mfumo 5 kutasi, pvakaya madhwamana ikao ndo wakofournisse ye dégâts. Wewe ngofikiri dje suala mada ilo ngoni kuna mbao, Kushiya inu ntsi, inu mba pouvoir ya zulu, watowa eza akili zahao, wazira makapukani. Ntsi shiye ukari wadjokana wandru, wadjuwe nga madhwamana tsanu wafournisse wandru wanu, wawabuliye walale. Na pvo huono kasi ndopvi, kuna ba Docteur Karila lalo hao, hadubidwa. Wandru washiliya hata uhura wadubu. Imana zila hindri inu wakao soupçonner ka hari. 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 Eda kawalima ntondo mrani hao. Washiliya uhura wadubu. Wamrengwa malmené mamna motro wa pewu. Wamlaza harumwa pick-up na mvua. Na unga mwa pick-up yakana nkudi. Na humenase na humtola zibu majeshi ko garini yo. Izo ye mwenyi hazamba. Ngofikiri ke mba izi ya ndrabo inu ya dhuluma na upewu. Wadjodjuwa mndru walima ntondo wa uke kwa mndru di. Matunda wao. Ce sont des pyromanes sapeurs-pompiers. Wawalimenté undao wao. Naam, kapvatsi stratégie nyendo adjiambu irumia ili wandru wa protéger maraya, no pvatsike dégâts hama ndela djiri. Non, pvanu dégâts, pvanu mwana raya kangudjitamko, ketsu signifie ka ngaritso urenga bunduki umreme, ila signe ya uhara na widzi uprotéger. Pvanu harumwa dunia, révolte zila zofanyishiha, no kwatsu ufa. Pvanu ndadungo ndao hinda uhifa, wo pvahanu pvoko wafanya widzi. Ntsi duwa zeka Marekani, hata wandru wandjia, o Maison Blanche kantsu sheliya nayi. Harumwa ze voti zinu za wandru wa ndopvi wa, unambia, wa Trump. Wandjia to Marekani, ngapvo wandru wadisa mizinga wa wandru wafa. Imana wandzo ke wa Komori ngwaenshi harumwa dunia ngwadjina za barini. Imana za barini ye histoire, ye tarehi. Mtsushindo yesheleya, sha mtsuko dorenga ndrongo za ndrabo muzipve hatsa pvo. Naam, apvo radja Donc, iyo wadjodjuwa protéger maraya wao. Watsina uka warumie za nvu ya uka warumie mizinga. Apvo radja harumwa ye ka iyo, ne mwananyasi ka o Mnyezi Mungu na mlazi pvema. Wandru wendji ngwaonesa ukaya pvarumilwa légitime défense wakati kao halawasi harumwa daho la wandru, ni kisharia, kedjaruhusu mndru yadjipermettre yadzube harumwa daho la wandru. Ye ajali hama nda ila, udjo conseil wa Komori ya namna hindri ni ili sidjo pvira siku. Ombe ka wo mndru mdjinga amba légitime défense. Wo kadjefasira légitime défense. Uwo, nda mwambe ke kadjefasira légitime défense. Baishe wo fundi wangu Djama Dja Shamfi. Mwambe ke kadjefasiri yapvo. Ansomo hawayi. Ngonelewa? Mana légitime défense tsi ndiyo. Ngonelewa? Leo eka hasihi, wao majeshi, wadjodjuwa wamrenga, mna mwana mtiti ya mandola. Hata mimi wa michi ndjo maîtriser. Watsina uka tsirumia mzinga. Amhula pvyo amina djuzo 30. Eka motro wa mandao. Harumwa hindri ya utsongeza. Harumwa hindri. Wafanya foto ndali. Kushiya mwambieni wanu wandru wa ndrabo, wanu wandru kweze ndrongo za ndrabo ndruvu. Rika Ntsudjini, le 6 juillet 2020, hau 2021, ntsudjuwa apvo 2020. Ngonelewa? Rifanya manifestation yahe, rende rikahweza le djimbo la twaifa. Basi wakati ndo gendarmerie, mimi na, nendo gendarmerie, mana mi ndja arrêté watsi, convoqué watsende, wanipara tsipviri tsende. Basi wabuha gendarme, hende harenge mabouteille, wala mba cocktail molotov zila. Harenge masoha, harenge magononde, habala djangu no nesu. Zamba ezindru za hindri, hamba zindru zira riparisana watoto. E watoto mwaparisana ezindru zinu ngwaondao, awazivurizo mwentsi wa rambu watsambayo. Eli daba ndami, haudi ya huruma. E havuriza tafala sikapvo ntsike djapasuha. Ngonelewa, nyinyi ngamwandzo mwende Ntsudjini mundrende. Eka tsi gononde, la upasua miri, la upasua nkuni. Eka tsi hindri ni eka tsi soha, la upasua nkuni. Hayi. Urika masuala pvanu ya ukaya communauté internationale, waonesa ukaya Idrisi, haonesa emaoni ya. Hafasiri ukaya pvo wamsezise upande wa husu ze résultats zila, wao waya kumni, akowanika le djawabu ilo au. Non, c'est question muzisa. Urambiye namna Komori, ze pourcentage ndrongo usiha. Olio kazi he. Parce que, urambiya pvanu à 14 heures, 15 heures, yo ka taux de participation ngiyo autour de 60 à 80 %. Yo 14 heures, 15 heures. Ngonelewa. Comment se fait-il que ngodjo délibérer, wambe 16 %? Ngarandzo explication. Apvo kadja kana ta explication, katsi ndo kayambe za kweli. Donc, ze kweli yamba ndizo. Amwiso pvo ridjunda El Maarouf na angalia bado wala wananyasi kao ndo wakoza. Orazi, ngamsihu. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre de Comores, ngaridjundrao hunu El Maarouf, haudunga mbapvi, ye ridje riwone mbapvi, ritunde wala wana ikao ndo waka wamba wakoza harumwa ye le. Coupe. Ah, coupe. Kandza rimonisheni mbapvi ya ukana hunu mdjini Moroni hawa ngiyo ndjema, alhamdulillah, kapvatsi magaya ho mabareni, sha ndo ukaya. Ndo handza ripvirilie mbapvi harumwa ye lapitali El Maarouf. Ridje ridjuwe mbapvi la namna ikao le hawa iliyo. Mdungu mbapvi ye maelezo yakao ndana unishiwa ni Razida holiho le ze dépôt zahe ze recours zafanyiwa hosu. Ha? Simwambia. Simwambia amba kulekeza. Résumé, rikandza rimonisheni ya ukana, mdungu mbapvi, requête zaka zahenda na udéposewa ne makandida harumwa e Cour suprême holiho nde ze irrégularité ikao wazisignalé harumwa ze vote zila. Yapvo rikandza rimonisheni ya ukana, baadhwi ya ma opposants wa réagissé ya marazida. Wamdungu ye réaction ya Maître Mzimba, mdungu ye réaction ya candidat Daoud Mohamed Kiki. Yapvo ngarombao Mngu ihorendao, rimnikeni maelezo zaidi haina zidjo wiziuha. Na umweshezani ya ukana, ngaridjihundrao harumwa mdji wa ezi wa Moroni, rizungulia mbapvi, ngaruonao hama ye hawa ngiyo calme mbapvi, bahi kwa hunu, baadhwi ya midji, toujours, zeno ho kasi nyangu, ye magaya ya vuruza upareni. Amconclure. Sha, rikandza rimonisheni ya ukana, baada rahenda na uzungulia harumwa ye midji, mwono mbapvi, rika harumwa gari mwono mbapvi harumwa ye hawa hunu mdjini ngiyo ndjema, sha rikandza rimonisheni ha mwiso ya ukana, rika udjihundra harumwa ye Cour suprême, harumwa dépôt ya requête zaka udéposewa ni Docteur Salim hudja Daoud, kao waka wonese ya ukana wa contesteo ha musinadi ze voti zatolwa ni Idriss, na wo ngwambao ya ukana ye Cour suprême kwatsina droit à l'erreur, mana wo holiho ndawo, holiho nde zini shahidi walo nizo wa amino ya ukana ye Cour suprême ngwao nizo, ngwadjo annuler ze voti zila, au waredjeze ze voti zila, wandru warudi wende wawaze ze bulletin. Almuradi ngarilindao ye décision idjo lawana ne Cour, mana o muda nguo mshashi na ibidi watowe ze voti zinu ha mwiso yahazo. Ntsudjuwa eka mwana Masaidi ngawona za hwendjeza ili ribaye. Non, karitsina za hwendjeza, surtout ndo tsambe uka ngari continuer ye combat que sur le terrain, rione hana zidjo hudja, bien sûr, ngaridjo ndjia en direct, rimdjulize, watukufu kama mdru la waru msheni Komori. Mtsiluwaze ho partager, no abonner, no aimer ze émissions zatru. Marahaba mendji, ngaridjo redjana tsena inshallah. Marahaba.